Seorang istri meminta pasah kepada Teungku Hakim sebab suaminya sering memakai barang haram atau memukulinya. Seandai tanyoe peurumoh, peuragan suami geutanyoe berbuat maksiat. Jadi, meunyoe maksiat nyang hana mursal ngon geutanyoe nyan, hana hak bagi geutanyoe ureueng inong untuk lakée pasah. Kecuali gobnyan ka mengganggu geutanyoe dalam beribadah. Oh, masalah gobnyan hana geuseumayang, ka keuh. Mana tadeungoe-deungoe Teungku kiban nyan, ureueng hana seumayang lagée taéh ngon bui na, gasa bahasa, dah gasa payah tapeugah sih. Ya. Nyang penting nyan suami tanyoe sih. Ha? Ha, ada beurangkaho pih nyan suami tanyoe. Jadi, tetap lé tanyoe hanjeuet lakée pasah ngon gara-gara maksiat suami, kecuali nyang jeuet pasah ata nyang ka meulalui nyang ka lheueh geuatô lam agama. Padum macam, suami tanyoe keunong peunyakét supak, budok, impoten dan sebagainya. Hana geubi nafakah, nyan barô jeuet lé geutanyoe talakée pasah atau mengganggu geutanyoe dalam beribadah. Meuibadah sunat mantong geulalang di seunami hana peue. Karena nyan geuh patuh kepada suami nyan syurga bagi geutanyoe. Ha? Patuh kepada suami bak ata nyang kon maksiat kepada Allah, itu merupakan syurga bagi geutanyoe. Jadi hana masalah. Keu masalah dosa nyan terserah gobnyan. Hana meurusan ngon geutanyoe. Nyang penting geutanyoe ka na jalan lom untuk menasehati gobnyan. Na jalan lom lé geutanyoe untuk berbuat baik keu gobnyan. Geuhaba bunoe ureueng nyang jak beuh-beuh arak minuman keras. Jadi meunan na, berdoa. Jadi hanjeuet na, di hakim treuk ka. Ma masalah-masalah inoe ka na undang-undang KDRT peue kheun. Jadi dalam rumah tangga na kekerasan KDRT, jadi kekerasan dalam rumah tangga. Nyan masalah berarti nyang keu nyan. Nyang akan treuk kiban diputuskan lé hakim ata nyan. Ena kadar, ena nyang jeuet keu nyan. Tetapi nyang pasah nyang sebenar jih nyang keu apabila jih.